Dans le vaste pays rouge où les baobabs veillent comme des sages plissés, coulait la rivière Ewe. Ses brassées d'eau claire nourrissaient les ignames, berçaient les guerriers et portaient, dit-on, les chants de tous les ancêtres. À l'aube, quand la brume quittait les berges, les anciens se tenaient en cercle, mains jointes, remerciant l'esprit de l'eau-mère pour la vie qu'elle offrait. Un matin, la quiétude fut troublée par un rire étouffé. Kofi, fils cadet du chasseur Kwabena, pressé d'impressionner ses camarades, se hasarda plus loin que la pierre sacrée qui marquait la limite du sanctuaire liquoreux. Les autres garçons, complices, l'attendaient derrière les roseaux. Kofi leva alors son pagne et, d'un geste irrévérencieux, souilla l'onde miroitante. L'eau sembla palpiter. Un souffle glacial écarta les feuilles de papyrus. Un frisson parcourut la colonne de Kofi. Il rabattit en hâte son pagne, mais le mal était fait. Les garçons échangèrent un regard inquiet. Ils avaient grandi avec les légendes. Quiconque profanerait l'eau sacrée se verrait jeté dans un désert de soif sans fin. Ce soir-là, le village se rassembla autour du feu. Akua, grande prêtresse au front strié de kaolin, lut dans les flammes les tourments du fleuve. « Un enfant a manqué de respect à l'eau-mère, annonça-t-elle. La rivière a bu l'offense. Si nous ne réparons pas, la sécheresse viendra. » Le silence tomba, grave comme un gong brisé. Kofi sentit son cœur battre dans ses tempes. Il tenta de parler, mais sa gorge se serra. Sa mère, Abena, le fixa. Elle vit la honte reflétée dans ses yeux. Elle plaça alors une main douce sur son épaule et l'incita à se lever. Devant le cercle de feu, Kofi avoua. Les anciens décidèrent d'une épreuve de purification. Il lui faudrait suivre le cours de la rivière jusqu'à la source cachée, au cœur de la forêt des ombres vertes, et y déposer une offrande de ses propres mains. Seul ainsi pourrait-il demander pardon. À l'aube suivante, Kofi quitta son hamac de raffia. Dans une petite calebasse, il plaça du sel de la dernière récolte et 3 perles bleues, symbole de pureté. Sa mère lui noua un collier de cornaline pour le protéger et les larmes encore humides le laissa partir. Le voyage s'ouvrit sous un soleil impatient. Les premiers kilomètres furent faciles. Des ibis blancs escortèrent son pas. Mais plus il avançait, plus la forêt se refermait. Les lianes pendaient comme des langues de serpents et d'étranges échos résonnaient. Bientôt, l'air devint lourd, saturé d'une rumeur d'eau souterraine. Au crépuscule du 3e jour, Kofi déboucha sur un marécage obscur. Au centre se dressait un manguier tordu, dont les racines, semblables à des bras, semblaient protéger un minuscule lac circulaire. C'était la source cachée. La lune pleine bordait les flots d'un halo argenté. Alors qu'il s'agenouillait, l'eau se troubla. Une forme translucide, presque humaine, émergea. Visage de femme, yeux comme des puits d'aube. C'était l'esprit Awo, gardienne de l'eau. Sa voix coulait comme un ruisseau sur des pierres. « Enfant, pourquoi foules-tu la porte des ancêtres ?» Les jambes de Kofi tremblaient, mais il parla. « J'ai oublié que l'eau est sacrée. J'ai laissé la peur d'être ridicule guider mon geste. Je viens demander pardon et rendre ce qui est pur. » Il déposa la calebasse. Le sel se dissout, les perles scintillèrent et se fixèrent au fond comme 3 étoiles noyées. Awo étendit la main. Un courant d'eau jaillit et, tel un serpent d'émeraude, entoura Kofi d'un anneau. La fraîcheur pénétra sa peau, effaça la trace du sacrilège. Quand l'onde retomba, l'esprit sourit. L'eau est mère, mais aussi mémoire. Elle a bu ton offense. À toi désormais de porter sa leçon. Va, sois la voix qui rappelle que la source de la vie ne doit jamais être profanée. Au lever du jour, Kofi prit le chemin inverse. Ses pas étaient plus légers, comme portés par la rivière invisible qui coulait désormais en lui. Lorsqu'il atteignit le village, les tam-tams l'accueillirent. Les anciens l'encerclèrent, la prêtresse Akua l'effleura d'une plume de héron et déclara « Il revient laver des eaux primordiales. Écoutez-le. » Debout sur la place du Baobab, Kofi raconta son périple. Le manguier, la gardienne, la chaleur des remords et la fraîcheur du pardon. Il conclut d'une voix que le feu crépitant semblait approuver. « Frères, sœurs, rappelez-vous, l'eau qui étanche nos soifs porte aussi nos âmes. Si nous la souillons, nous souillons l'esprit même qui nous a enfantés. » Dès lors, chaque matin, les enfants du village menaient une procession jusqu'à la pierre sacrée. Là,
ils versaient quelques gouttes d'huile de palme, remerciant la rivière. Et l'on raconte que, l'année suivante, la saison sèche fut la plus clémente depuis la mémoire des anciens. Les ignames grossirent, le mil leva jusqu'aux hanches, et même les hyènes, la nuit, semblèrent rire plus doucement. Kofi, devenu homme, enseigna aux générations suivantes la prière des eaux. Sous le grand baobab, il répétait « Respecte l'onde, car elle te reflète, respecte-toi, car tu es fait d'onde. » Ainsi, dans le village d'Ewe, nul ne songea plus jamais à uriner dans la rivière. Et lorsque le vent d'harmattan emportait la poussière rouge vers d'autres horizons, on voyait scintiller, entre les racines du monde, le fil argenté d'une eau demeurée sacrée.